Бүгін Қарағолжа районының қапшығай айылаймағында екі қаватту 150 оқучыға лайықташқан мектеп пайдалануға өрілді. Алысқа аймаққа белім ұясын құруға мамлекетті қазынадан 96 миллион сон бөлініп, құрылыш 1 жылда бүткен жаңы мектептин ачылуу аземине жогорку кеңештин төрагасы нурланбек шакиев жерлікті бийлик өкүлдөрү жана айыл тұрғындары қатышты спикер мектеп жамаатына жогорку кеңештин атынан беш компьютер белекке берди андан соң жаңы білім уясынын ички шарттарымен менен шықты. чыкты айта кетсек жаңы ачылган билим заманбап шарттар қаралған. Оқу имаратынын ичинде лаборатория балдар жана қыздарды эмгекке үйрөтүүчү қаналар жана заманбап спорт залы бар Ескі мектебибиз 1974 миң тогуз жүз жылы ашар мектеп ...avaryalık sastayın ayırıp alanıkta baylanıştı. Proyekti yazıp, e, bunu ilk sökmetiyiz. E, buna uşağın esiyenin proyekti yüzü ötüp, hazır kuşurda bunlar, e, Mektep bugün kurulup tutup açıp lazımda turavuz. Bizim mektep 150 oğrundu. E, simet alık 96 milyon 800 99, 96 milyon sonunduk e, simet alık bası. Hazır e, kuşurda bizim mektepte e, 26 muhalim... эмгектенет жүз жетимиш сегиз окуучуга берет ә, мектеп бардық шарты түзүлгөн ә, ашқанасы, спорт залы компьютерный класс ә, сондай эле эмгекке үйрөтүү класстары баары каралган бул мектепте ә, спорт залга кире бери ә, душтар кыздардыкы ә, эркектердики өз өзүнчө чечинүүчү кийимдер каналары баары коюлган душ туалет бар ичинде